Ech begréissen iech ganz recht häerzlech zu enger neier Trailer Reaction. Elden Ring Shadow of the Erdtree Story Trailer ass lo op der Minutt oder bal op der Minutt gelauncht an war ech wollt mer dat lo net huele loossen dozou lo nach super séier eng Trailer Reaction ze maachen iert ech iwwerall op Social Media dovunner gespoilert ginn. Jo sou, entschëllegt meng laang Ootmer dotëscht, ech sinn e bësse mat Pollenallergie gehäit. Et nervt mech selwer während dem Schnëtt wéi oft ech sou laang Ootmer dran hunn, verzeit mer dat dowéinter. Jo ech sinn dowéinter e bëssen E bëssen ugeschloen. Oh freck, ech mierken dat direkt. Oh, sou, ma egal. Der wësst wéi gro wéi wéi grousse Fan ech vun Elden Ring sinn, äh, vu insgesamt vu From Software, alleguerten déi, déi de Gamer Things Podcast lauschteren, wëssen ganz genau, deen hei ass duerch an duerch From Software Fan. An dowéinter kann ech et och kaum erwaarden, well an engem knappe Mount ass et souwäit, dass Shadow of the Erdtree den DLC zu Elden Ring released gëtt an dat héiert sech schonn alles ultra villverspriechend un. Ech hat net geduet, dass mer elo hei nach esou Story-Trailer kréien, dat hat ech elo net mat gerechent. Ech hat elo, also mir hunn jo scho relativ vill gesinn, jo, dowéinter géing ech soen, kucke mer dat direkt eng Kéier un. Ech muss eng Kéier kuerz Hëppla. Sou. Ech loossen dat alles dran. Ech hu kee kee Bock lo hei sou blöden Houschter erauszeschneiden. Bleift lo alles esou wéi et ass. Sou, auf geht's! Peggy 16. Ech kann kaum erwaarden. Story Trailer, wat kënnt elo? Mhm, From Software, Bandai Namco. Mhm. Miquella the Kind spoke of the beginning. The seduction and the betrayal. Mm. An affair from which gold arose. Oh mäi Gott, okay. Dat. Mm. And so too was Hä? Moment, huet hatt elo do Hoer erausgerappt oder wat, wat war dat? Moment, ech muss eng Kéier zeréckgoen. Huet hatt do Hoer erausgerappt an domadder oder wat war dat? Schon alleng déi Musek ass schon The ëmmer. seduction and the betrayal. Verzeit mer do, ech sinn an der Lore net esou krass dran, gell. Ech spillen déi wierklech duerch an duerch an Lore-méisseg sinn ech frou, dass de Vatividia déi Videoe mécht an ech kucken déi dann un, mee et bleift och ni extrem vill hänken, well et ass schon, et ass jo super komplex. An affair from which gold arose. And so too was shadow born. Okay. What followed was a war unseen. Ech froe mech elo nach ob dat och vum George R. R. Martin geschriwwen ass. Wahrscheinlech, oder? Ech denke schonn. One that could never be put to song. A purge without grace Oh mäi or Gott. honor. Ass jo wahrscheinlech eise groussen Endgéigner. The tyranny of Messmer's flame. Oh Mann ey. Sinn e bëssen, mir feelen e bëssen d'Wierder grad. Mm, mm, mm. And so kindly Miquella would abandon everything. Also d'Stëmmung kënnt jo scho ganz krass eriwwer, dat ass jo schon puh. Ech géing also ab Stand elo scho mol behaapten, ech denken dee beschten Cinematic Trailer dee mer bis elo vun bis elo vun From Software esou kritt hunn. Dat ass ganz krass. Woubäi Cinematic Traileren sinn ëmmer esou, jo ech hat dat elo an der leschter Episod Gamerthings hunn ech och scho gesot, Cinematic Trailere ginn eng mir eigentlech net méi esou vill. Wiederum muss ech awer soen, wann awer fir d'éischt esou Gameplay Trailer kënnt an dono esou Cinematic Trailer, ass awer nach eng Kéier eppes anescht. His golden flesh, his blinding strength, even his fate. But we are not deterred. We choose to follow. Will you walk with us? Jo, unbedingt. Unbedingt. Ah, ja, zim also ziemlech genau ee Mount. Krass, also lo zum Zäitpunkt vu menger Opnam. Kënnt nach, kënnt nach wahrscheinlech näischt méi, oder? Ja, dat war et. Äh, Pre-Order, bla bla bla. Ja, krass, krass, also dat do mécht jo richteg Bock. Ech fannen äh, déi ganz Cinematic-Saachen oder Intro-Sequenz, dat do wäert da wahrscheinlech d'Intro-Sequenz ginn. Kann ech mer virstellen. Also wa mer, wa mer den DLC starte wäert dat d'Introsequenz ginn. An äh, déi sinn nach ëmmer krass gewiescht, oder net krass, awer super stëmmungsvoll, haten eng mega gutt Atmosphär. Awer dat do ass, denken ech, esou Cinematic sou vu From Software de Peak bis elo. Also ech hat selten esou en ähm, esou e stëmmungsvollen Trailer vun hinnen gesinn wéi dat do. Also ganz ganz staark. An mol kucken, mol kucken wann den DLC erauskënnt, wéi mer do virginn, wéi ech dat soll man. Erzielt mer dat ganz gären an de Kommentarer, ähm, ob der dat gäre live am Stream gesitt, ob ech dozou ähm, separat Videoe soll ophuelen. Ech sinn do e bëssen zwiegespalten, well wann ech et am Stream maachen, da wëll ech et jo eigentlech blann am Stream spillen, ne? Dat heescht, ech kann iergendwéi net nieft dem Stream spillen, well dann spoileren ech mech jo scho mat allem oder ech kann et net am Stream erliewen. Da muss ech mech e bëssen zügelen an ech soen iech ganz éierlech, do dinn ech mech e bësse schwéier mat. Ech genéissen Elden Ring oder From Software Saachen eigentlech ëmmer esou et privat ze spillen. Dowéinter wier eigentlech jo scho bal nach esou en esou Videoformat op Youtube eigentlech am sënnvollsten. Awer wann Dir awer elo schreift, nee also am Stream géing ech dat awer unbedingt gäre kucken, da muss ech dat natierlech anstänneg ukënnegen, ne, ech kann net einfach blann erastarten, da géinge mer dat esou man. An dono kann jo nach ëmmer dann e Youtube Format draus bastelen oder esou Let's Play entre guillemets, ne, gecut, anstänneg presentéiert draus man. Voilà. Sot mer awer iwwerhaapt mol, ob do iwwerhaapt Interesse ass, dann an de Stream laanscht kucken ze kommen, well ech wäert et wahrscheinlech am Stream spillen, mee wann elo kee grousst Interesse do ass, da spillen ech sporadesch am Stream, ouni dass e richtege Progrès do ze gesinn ass. Genau. Äh, loosst mer dozou ganz gerne Kommentar do. Dir kënnt mer och ganz gär soen, wat Dir vum Trailer hei haalt, wéi, wéi Dir dat Ganzt empfonnt hutt. A fir de Rescht géing ech soen, war et dat och schonn. An dann äh, gesi mer eis am nächste Video erëm.